Non charting non ma vang de lahai arlong ke ingyar labi. Pute mo longle orpo load gari vangpo pute laso wall ke kangrei aphan ke lake arji keding ke lasting delo lake chances penap penap ding mate ingrai vang capacity si dokoklo lake. Diphu bus stand pen Assam University, Diphu campus hadak four lane atovar kaselam nonsi kechenglang bonta kechokche angthek keklang. Karbi Anglong ahempi jasemet Diphu rongsopi along monit mate armu aphai nangkebatbom asonsi gari motor aphai ta arnivangsi nangbatbom asonsi theklong. Bangso ajok Lumding anat kedam atovar Diphu bus stand pen Assam University Diphu campus kilometer 8 ajak keding an four lane atovar kaselam ponji aphan kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pangdak ponlo. CEM kapangdak pon ateng pen non asai setame klem ponbomlo. Tovar buibe aphrang tovar alongle kangrai pen kekhangji aphan pitching boulder kebui haihui ordinary mate cement sangti arlong ko-ansi pinangjima halaso ateng ke-en theklongle mate angthek memepin pusi adunghet kedo arat atum pen akoi pipon. Lamthe kelong pon ateng ke bangso four lane atovar Kolkata pen kevang NN company atumsi keklem. Ladak kechok kechokche kadokave ta kelang charidun arpu do. Athe company atum ke ale aphansi klempo. Lasi ilitum kaike tame cheroktok nangpo. Bangso aputhak sai keklem kapamesenji aphan CEM ta chelangdun pame nangji. Athe lahai a-scheme kethe ke vangverve pusi kachiphrita UPLA asong along kedo CENC Nikonjo Kathar setame lamthe chepaklang pon. Acha, pini ladak 8 Kilo University along media korte atum aphan kachohang nangkok alamthe abang ke lahenlo. Non Diphu bus stand pen dak 8 Kilo Garden an jitu niki four lane tovar semar bom. Laso kesemar along mane boulder pitching mate bridge wall puta puta laso akam keklem, retaining wall keklem kechokche along neli isi hini Karbi Anglong authority mate Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Ladak komane aphan dak Karbi Anglong leadership mate Team Karbi Anglong atum kechokche pu neli kepudam laso alam abang ke vangve. Sitame alanglitum abang ke isi authority pinak pusi ladak kam keklem kechok kechokche along abang ke langdun asonte pu neli jongjung mate ese nelitum song throk pen agreement kachetok a-scheme pen kevang poisa pensi neli alangtum aphan chiningri ingtung abang ke lahenlo. Labangso scheme abang ke lake konane komane central government mate state government pen lapu alangtum aning kehang pen le nangkipi laso scheme kali, neli kechini ateng pulote lake nelitum song throk pen chu kedamtang 2021 accord kachetok a-scheme si laso akam abang keklem. Pulote laso a-scheme ke akejoi ke pen le kevang kali, nelitum song klem rapet song throk akorte atum komane kapiso aso paheme pajangre, mane kapi apo chiri, mane kapran chipinangset lason an sacrifice mate la-an kachesong, la-an ka-struggle ajoine si pini laso scheme kevang. Pulote pini kam keklem abang, kam sai-oi keklem abang ke neli jongjung abang ke neli abang ke chokche pu ning kangsamse ajoine si pini media korte atum aphan chehang nangkoklo. Lasi ladak laso kechokche along kepachokji aphan abang ke neli Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang mate kaprek kaprek ladak opposition leaders atum aphan sitame kachiningri kangtung abang ke kechokche ding kepachok ponji, kam keklem kechokche along kepamesen kepaklem pon thekji aphan neli kachiningri abang ke lahenlo. Kopi pulo pulote laso a-boundary wall mate laso boulder pitching akam keklem ke neli theklong ateng pute chokchepik an pi pulo chokche pute nelitum ta non haladak West Karbi Anglong, Hamren to Dongka Assam Mala akam neli ta lason dak tha a-wall akam neli klembom. Pulote nelitum haladak laso scheme along keklem ke nelitum ke finishing kecheng pen kejut nanglitum anta photo mo nangpipo neli long do-et. Nelitum ke finishing ta palang mepik. Pulote alangtum abang ke non finishing ta finishing oi-ode nangtum ta theklonglo. Finishing oi-ode pute laso akam ke lasting te detpo, lasting te penap penapdik problem kacheface ke ilitum dak local public atumsi cheface nang. Dak ke not only for Karbi. Ladak Karbi Anglong kedo akhei an ke lake Karbi pupelo, Bengali pupelo, Bihari pupelo, Marwari pupelo, Boro pupelo, Dimasa pupelo. Kadokavesi cheface nangpo laso problem ke. Pute bang akror akror akam klem tekang po, klem tekang oipo, poisa drop po damjipo mo atovar nang henodak pute non amat problem kacheface nang ilitum. Lasi laso problem kacheface jokloji mate kam lasting nangji pulote non amat immediate laso akam abang ke CEM Tuliram Ronghang abang alanglitum a-company, NN company pusi karjulong. Written ta longle a-company ta mo driver atum, dumper driver mate JCB driver atum nangthan alam chot. Thang written longdunde lapen ke work order kadokave ta longdunde. Sitame alanglitum nangthanlo NN company pensi klembom pu alamlo. Si laso company aphan immediate CEM a-through pen instruction pira kam keklem kechokche along abangke kachepechokji aphan abangke alangli pen bor-i asonte pusi neli choningri ingtung. La-an avelo neli kipuji ma, ladak komane aphan chokche, komane aphan lason, mane aphan lason pu neli ke blame damji athai ave. Ta kam abang mesen nangpo, neli la-an avelo choningri abangke, kardom. Labangso kam scheme ke estimate ko-an lo nangli kachini ateng? Estimate ke neli work order longle sitame neli kachini ateng pen 105 ne ko-an ya crores pusi pu. Four lane. Laso tovar ke 8 kilometers. Laso four lane aphan. Bus stand up to? Bus stand up to 8 kilo hala garden an. Arboretum garden. Pulote Arboretum garden an. Pulote la-an scheme kethe pen kam klem lason ordinary, temporary kam klem pulote lake ning duk meme alamlo. Nelitum ketheklong ateng pulote labangso la board, laso boulder la arlong kebui abangke mane ekdom ladak cement haihui ta en-edet asonsi theklong, arlong asonsi bui longlong asonsi theklong. Lake nanglitum ilitum theklong phrong ingkok krai lo ke. Ako neli tame engineer kali, arlong ko-ansi pining, sangti ko-ansi pining, cement ko-ansi pining labang neli ta chinine, sitame neli experience ateng neli mo pen nangthanlo mati, West Karbi Anglong neli ta lason athak sub contract hala ABCCI pu a company under neli sub contract choklembom lason athak a wall akam klem. Pulote hadak nelitum ke finishing ta langmepik. Sangti cement kepamilai ning te nelitum ke isi limit si kipi. Pulote ladak ke a wall chekengke pen chenglok la finishing kelangno pen chenglok nangtum ta theklong phronglo lake neli ke kaningje tap pu alam ke lason athak si hula neli hem a-gate athengno ta non klembomlo. Arlo side abang thik ase, finishing me ta chok, heno ta chok, neli objection ave, pudam thai ave, hapu ke longle si orchekji. Sitame outside abangke langmesen lapen mojbut ason, non ke angsong ta nangtum theklonglo, finishing thangta ave. Halahai angsong along ke a-cement thang masi pipe, a-boulder si pu bok loklok chot. Pulote lake hala on starting non ma vangte lahai along ke ingjar lavi. Pulote mo longle orpo, load gari vangpo, pulote laso wall ke kangrai aphan ke lake arji keding chance thepik. Ke lasting delo lake, a-chances penap penap ding mate ingrai vang capacity si dokoklo lake. Nangli kipu abangke labangso asai keklem along la, keklem tang angbong pen an chephalang hasi ako klemthu peme nangji pusi nangli. Oh, neli ning kehang abangke jitu niki mane neli experience neli ta West Karbi Anglong klem mati di. Haladak nelitum keklem mane halaso ateng emethang adim pinaklo mati ho. Athe non la NN company ke pudamlo te Kolkata pensi kevang pusi karjulong. Athe Kolkata asor ke bang kam tanglo, bill longlo te choklo. Tovar me heno ke bang mathathelo. Sitame ilitum ke dak ke keso ke-un-e, kithi kejang, arve ar-i arni ajat ta ilitum si che-face nangji dak ke problem ke. Pulote la-an a-scheme kethe, la-an amount kethe pen kam klem bang klem pameme pulote neli kipuji abangke CEM Tuliram abang immediate laso company aphan instruction pira pachethengthu lapen finishing pamesen pen kecheng pen pacheklemthu asonte pu ajat abangsi neli ning kehang, neli jongjong abangke. Athe emethang thakthak. Non ta tovar ta ilitum ko-an ebonailo, heno et et kabonai ordinary pulo mati lahai ke. Si non thakthak laso wall sitame alang four lane ajoine si la-an wall, laso wall ke risk en unji pu ajoine nelitum kelang ateng pute. Finishing kave pen chenglok alangtum materials kipi ning limit pen kipipe lahai lahai. Si laso aputhak abang neli ning samsedetlo neli abangke. Nangli kachini ateng pulote labangso kam keklem a-contractor komat? A-contractor amen ke neli longdelang. Pini arni anta nangthanthe, arjubom ta nangthanthe, muthe a-company amen ta mo driver atumsi nangthanlo, NN Construction pusi nangthanlo, lapen engineer atum aphan partnership chingki longlo, hala neli hem ta longle asapso dun chetmat, halatum pen chingkilo, laso company kenat penlo pule Kolkata pen pusi nangthanlo he. Si Kolkata pen le vang-o, nahok pen le vang-o, ilitum ke dak locality pina. Pulote ilitum ke dak ke kam chelangdun nangji ke media ta responsible do. Public ta responsible do, CEM ta responsible do, law and order responsible do. Pulote ladak ilitum combine pensi laso a-check and balance abangke pidun nangkokpo neli puji abangke. Esamvet arve kejang Langlokso Sarthe Ingti arong Tokolangso aroi kedon adilong side bam alongle langponpidet. 14 nong Korkanthi constituency keparlo Langlokso Sarthe Ingti arong Tokolangso aroi ephongvet arve kejang lang kethe ajok dolong along kethok alongle langponpi phlin. Rat atum pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke laso adilong dolo apot kachehelat kedam kevang aphan kemesen pu. Bonsetame delong selamdet pen longle thok pamemedet ajok inglong alang ke kili ajor ingtangrak ajok inglem-etlo. Laso adolong nangkeklem kecheng lake 2022 lapen 23 aningkan Jakhong po niphai 16 adap arve kejang kethe parpik ajoine lang kethe-o pen ajok ningkan isi plengple angko adelong side bam lang ponpinlo. Lasi contractor, SO, engineer arpu kedo lapen anparta me Korkanthi Mondol a President Doloi Ingti aphan prapjin pen nangkeklem thu serapji aphansi Sarthe Ingti arong arat atum pen choningri pon padikhrimlo pusi rat atum pen choningri pon. Ante nangtum kopilo non kepuji la kedam kevang aphan ke? Oh, netum kevang kedam kevang mane isi sikitsa pen government pen ta netum aphan nangpi nangkokpo ya la ya, non netum jo la nangtum la non theklong la jo. Nangrap. Ne, netum ta jo la. Kedam kevang netum aphan netum lapu inglong anlen kedo atum aphan nangketuve jo pangthang arve janglo he. Masi ke netum ta la isi government pen ison dak sikitsa nangpite, pini ison dak keram nangpite pu ya lo netum ya council pen sami. Netum ta jong ke delong ke nangpilo, seta ke delong ta netum side bam kebi ta chok delo jo. Ke side bam ta lang pon laplo, ke lapu nana tang ke hang laplo delong ta. Netum si lang bang siksak, siksak dak non non bang ke. Ante laso delong ke bonai ke laso ningkan masi bonai lo ante lake? Laso delong abang ke 2023, 2022. 2 bosor angbong. Pini ke laso delong ante nong ke patang-etlo ha? Laso delong pini ke patanglo, complete lo, mesti netum ta la, pini hala abang, netum niki contact ke netum hedi hala so ateng si abang ta klem chotpo he alam abang ke. Mati netum ta ke la side bam pini ke bui ta, suman tum nangchok kedetlo. Masi la longle kethok ta nana tera side chok kedetlo lasi. Alongle abang non abang ke tip lang nangthelo, tuve chepangthang nangve janglo, abang ke lang nangthelo, abang ke inghan inglem tangtang dolo, abang ke non delong abang ke inghang ringrang si dokoklo. Te la contract en kente dak nangtum rong isi ma mate komane malo ente? Oh, netum la dak BJP along klembom la Mondol President he. Lasi abang contract enlo.